Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semuanya, dimanapun Anda berada. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi mengenai peralatan atau komponen elektronik, yaitu pada TV yang bernama tuner ya, tuner TV ya. Ini ya, seperti ini. Saya akan memberikan pengetahuan mengenai pin atau kaki yang ada pada tuner ini. Ini ya, dari yang pertama, ini adalah namanya AGC ya, Automatic Gain Control. Ini yang pertama dari soket ini. Yang kedua adalah AS. Yang ini adalah SCL. Yang ini adalah SDA. Yang ini adalah NC. Yang ini adalah 5 volt B plus. Yang ini adalah 33 volt B plus. Dan yang terakhir ini adalah IF. Oke. Paham ya? Jadi kalau Anda menemukan tuner semacam ini, data kakinya sudah saya sebutkan tadi. Oke. Seperti ini ya modelnya. Dan untuk meyakinkan lagi akan saya bongkar. Oke. Sebentar, akan saya bongkar ya. Oke, seperti ini ya. Bisa Anda lihat. Jadi IC-nya pun bertempat di sebelah kiri atas. Seperti ini. Oke, yang satunya juga akan saya bongkar. Gini aja bongkarnya. Oke. Maaf. Oke, seperti ini ya. Penampakannya seperti ini. Saya tunjukkan ini penampakannya ya. Oke. Jadi ini adalah kaki yang pertama, AGC, AS, SCL, ini SCL, ini SDA, ini adalah NC, yang ini 5 volt B plus, yang ini adalah 33 volt B plus juga, yang terakhir adalah IF. Oke. Nanti kalau Anda jumpa semacam ini, berarti kakinya sudah saya sebutkan tadi pasti sama. Oke. Seperti ini. Dan untuk meyakinkan lagi adalah di sini ada tulisan MTV0_01. MTV0_01. Oke. Ini adalah tuner TV untuk TV Polytron ya.
Slim XPR. Dan ini masih berfungsi, bisa digunakan. Oke sahabat, semoga bermanfaat bagi Anda yang sudah punya atau punya barang bekas, jangan dibuang. Karena apa? Apabila Anda tidak mempunyai set-top box, Anda bisa menggunakan ini sebagai pengganti TV kabel. Jadi kalau Anda punya tuner seperti ini dan Anda berlangganan TV kabel, Anda tinggal kabel antena tinggal tancapkan di soket tuner ini. Sinyal atau gelombang sudah bisa ditangkap. Oke. Seperti ini ya. Bisa nampak kelihatannya. Oke sahabat, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.